Archo Chokpaiser. যে 2017 ni Christmas হচ্ছে আর মানজাং বাসে 5 year ni pore taisa haina hai sakai bikharo. Hi guys, haina hai Lamsogo norong no ani new vlog o kai norok jotono no Merry Happy Christmas kai sing tabuk thalana tong Agartala Christmas Mela nani bagai kai tinini blog bela interesting nai parani no khorsa dol bobai thalana tong tabuk ngai norok ani channel o katalani to please subscribe khlai di tai bell icon chinani ta pok de ang norong ni bela support nango fat kisa ani channel 1 ke subscribe kari jari norong ni hamari tai khairo gei ngai norok choya kari nai tong ni ani blog no finally tabuk thaknai Dagana cycle ekdom thokrai kun mote rickshaw se paise osu jara sokai rok khai sanga saja nai thokha on hage onai Bazar sampai ke Walking Zirania Bazar. NandanNagar school bus kango kaisi tabo amlai tabo bisingo orom tabo mela sori tabo borok bangkha marke belai tongthokaro phai tini
যে 2017 ni Christmas hose oro manjang base 5 year ni pore taisa haina hai sakai bikha oro belai tongthoka belai tamin sanai onek tongthoka oro phai age ango obuskone center no podilongo je a pore thulu je oro tongmani ta amon pore 5 years nka dabu taisa haina sakai bikha oro belai borok bangkha onek tongthoka ro Below 80%. belai tongthoka ro tini phai guri tongo ta boro একসাথে হচ্ছে হ্যাঁ মানে video no chajagai tokai please like kirdi comment khlaidi tei share khlaidi gai tinini blog omsunong nai